Shalom ras mejuah-juah man kerina Moria kekelengen kami. Kam kerina Moria-Moria hebat di dalam Tuhan, si tetap tangguh dan bersedia memberi waktu untuk yang terbaik bagi Tuhan, tanpa menyia-nyiakan waktu si ibereken Dibata man banta. Kerina enda sipakeken untuk memperlengkapi, mempersiapken dirita guna menyongsong PA si ilakuken kita i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengenku kerina, kam senina Moriaku, nande Moriaku, ula kita lit si tading-tading, si iahken tetap temanta, sebab ikut ngorati kata Dibata e la rugi ninta. Si dat nanamna, sisaksiken bahwa kata Dibata e akan menguatkan kita sepanjang perjalanan kegeluhenta i bas pengarak-ngarak Dibata. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Dibata i bas pertotonta, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si dem keleng ate. Erbelas me enda kami, Tuhan, mempersiapken diri kami, lako banci irenungken kami kata Dibata si menjadi bahan PA Moria. Mari Bapa sampati kal kami, gelah kataNdu enda menguatken kegeluhen kami nggeluh i bas doni enda, erpalasken kiniteken kami man baNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Senina Moriaku kerina, mari sioge kata Dibata si menjadi palas perenungenta erpalasken kitab Roma pasal 10 ayat 9 seh ku bas ayat 13. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Adi ngaku kam alu babahndu Yesus Tuhan kam, janah tek kam i bas pusuhndu maka Yesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. Sebab alu pusuh me kalak erkiniteken seh maka ia irembakken ras Dibata, janah alu babah kalak ngaku seh maka ia ikelini. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Ise tek man bana la kecewa." Si enda maksudna kerina manusia, sebab labo lit lainna kalak Jahudi ras kalak Junani. Sada ngenca Tuhan, e me Tuhan kerina manusia. Ia melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina nge." Enda me kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Enda me si renungken, si pepayo, ras si dalanken i bas kegeluhenta. E maka tema si seh man banta i bas kita ngikuti PA Morianta kekelengen kami kerina. E me kap, persadan si melumbar. Salam mejuah-juah, damai sejahtera i bas Dibata nari tetap nemani kegeluhenta. I bas kita ngaloken keleng ate Dibata, banyak hal yang perlu kita saksikan tentang perbuatan Tuhan yang sudah kita alami dalam hidup kita. Kesaksinta nggeluh e tentuna labo enda mengangkat harkat dan martabat jiwa kita ataupun diri kita, tapi justru kesaksian kita itu memperkecil keegoisan kita, tapi menaikkan kemahakuasaan Allah yang begitu besar si enggo hadir i bas kegeluhenta. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta enda, tentu tole kita ipersingeti lako banci ngenanami, ngejapken, lako banci kita mengevaluasi diri kita, gelah i bas kita nggeluh selaku kalak si erkiniteken e, la terjeng kita ngerana secara iman kita adalah orang yang percaya kepada Tuhan dari kata-kata saja, tapi bukti iman itu konkret dan bisa dilihat ras berdampak man kalak si deban. E maka kekelengen kami Moria, i bas kita ngikuti PA Morianta enda, perlu siidah secara nyata dan real, arah bahan PA-nta enda lit dua batang belin si perlu enda sirenungken. Si pertama kita berbicara tentang uga kita ngenen i bas kegeluhenta tanda-tanda kalak si nggeluh i bas Kristus. E si pertama. Tanda-tanda kalak si nggeluh i bas Kristus, e me kap uga kita ncidahken kinitekenta, baik arah pengakunta ras pusuhta si mbages bahwa kita percaya kepada Yesus Kristus dan karya yang Dia sampaikan kepada dunia ini. I bas kinitekenta nandangi dahin Dibata arah Yesus Kristus, Tentu dari kematian, kebangkitan, dan segala karya Yesus di dunia ini adalah sebuah iman pengakuan kita di hadapan Tuhan. Jadi pengakunta enda me arah kiniteken ras kerembakenta ras Dibata me erbahanca kita terkelin. Kita diselamatkan bukan dari perbuatan kita secara manusia, tapi dari pengakuan dan sikap kehidupan orang percaya itu real i bas kegeluhenta. La terjeng kata-kata kita ngenca kalak si erkiniteken, tapi buktinya kita beriman itu apa? Tanda-tandana kalak si nggeluh ras Dibata e kai? Ula kari sikataken, "Aku tek man Dibata," ninta. "Aku tetap nggeluh ras Dibata," ninta. Tapi lako banci kita berdampak bagi orang lain i bas mpenahangi baban kalak si deban pe lo kita pernah nggit muat bagin umpamana. La kita pernah enda mbereken rasa yang baik dari ulih kinitekenta e man kalak si deban. Ulih kinitekenta man Dibata e la teridah i bas sikap kehidupan kita. E maka i bas bahanta enda, sada hal tandana kalak ersada ras Kristus, dia percaya terhadap karya Kristus bagi dunia ini. Apa yang diajarkan Kristus dari pengajarannya, dari Dia memberi diri kepada dunia ini, menjadi sebuah pengakuan di dalam diri kita. E maka i bas kekeken Yesus i bas si mate nari, nuduhkenca sada pengajaran dan pemahaman kepada orang yang percaya kepada pekerjaan Kristus adalah kebangkitan Kristus itu akan menjadikan kehidupan kita, segala kelemahan secara duniawi, segala ketakutan kita, segala kekhawatiranta nggeluh, enggo keri kal ibaba arah kematen Kristus, dan dosa tidak berkuasa dalam diri kita. Dalam arti, kita enggo nimbak dosa. Kita lanai nggeluh i bas budak dosa, tapi kita si enggo tek nandangi kekeken Kristus i bas si mate nari, dosa e lanai banci mempengaruhi kehidupan orang percaya. Di mana ada kesempatan berbuat dosa, kalak si tek lanai ikut i bas perbahanen dosa. Dosa e tentuna kerina adalah biak-biak doni. Kerina enda enggo keri kal ibaba arah kematen Kristus, dan kebangkitan itu menyatakan bahwa orang yang percaya kepada kebangkitan Kristus akan dimenangkan, akan diberikan kuasa, akan diberikan kemampuan untuk tetap hidup dalam penebusan si enggo ibereken Kristus man banta kerina. E poin pertama. E maka selanjutna, tandana kita kalak si erkiniteken e, kai nge enda harus siban? Kita harus ngusih biak-biak Kristus. Biak-biak Kristus e kai kin? Ia perkeleng, ia enda nggit mbere dirina demi keleng atena man banta. Dia adalah orang yang paling empati dalam kehadirannya bagi dunia ini. Dia adalah sangat memiliki solidaritas yang besar bagi doni enda. Ras pe ia melumbar mereken perhatin ras keleng atena man banta kerinana. E makana kita i bas ngikuti PA Morianta enda, tandana kita enda ngaloken ras pe ngusih biak Kristus i bas kegeluhenta. Biak si apai nge enda banci sitekanken dalam perbuatan kita di dalam mengikut Kristus dalam ajaran yang sudah boleh kita terima. Salah satuna melumbar. Moria e, tandana keleng atena man kalak si deban, dia memberi diri dengan apa yang boleh dia bagikan kepada orang lain. Moria e melumbar labo erkiteken dipaksa, tapi karena kepedulian dan pemahaman yang benar hidup sebagai orang percaya, dia bisa melirik orang lain untuk bisa berempati, bisa berdampak kepada orang lain. Arah kepedulianna enda me tergerak ukurna lako banci, kai nge enda banci kulakoken gelah ia banci tersampat. Me bage dage biak Moria. Moria e la ngeskes dompetna man bana saja ngenca, tapi Moria e sangat peduli dan peka terhadap apa yang terjadi akan kehidupan kita di dunia ini. Apalagi kapndu i bas nampati, tentu Moria adalah garda terdepan, karena Moria sudah banyak sekali mengalami perubahan dalam penampat Dibata si enggo sinanami kita i bas kegeluhenta. E maka salah sadana i bas PA Morianta enda, muat bagin kita i bas program UM. I ja kerjasama UM ras GBKP, tentu enggo lit ikatan kerjasama. Melala kal dukungen arah program UM si ialoken kita i bas GBKP enda. Salah sadana dukungen nandangi pendidikan-pendidikan para pendeta si kin enda rikutken kriteria si enggo iaturken UM layak untuk mendapatkan beasiswa i bas UM nari. Ras melala pelayanan-pelayanan si idukung i bas GBKP enda arah kerjasamanta ras UM. Jadi enda nuduhkenca bahwa GBKP tandana kita enda bernaung dalam keleng ate Dibata si nemani kita, ras Kristus e tetap menjadi satu kepercayaan arah iman pengakun man Dibata. Kita GBKP tidak hanya ngukurken dirinta ngenca, tapi GBKP lebih besar bisa berdampak kepada orang lain. Salah sadana uga kita mendukung dahin-dahin pelayanan kasih nandangi kalak si deban di luar gereja GBKP. Kita si enggo 134 tahun enda, la banci lang kita kerina memiliki tanggung jawab yang besar, tandana kita percaya kepada Tuhan. Orang percaya itu tidak hanya berhenti dan memikirkan untuk dirinya saja, tapi orang percaya tetap berdampak ras erguna man kalak si deban sesuai dengan sasaran pelayanan GBKP tahun 2024 enda. E maka Moria kekelengen kami kerina, erpalasken kata enda tentu lit enda si menjadi diskusinta i bas kita ngikuti PA Moria si pemena ogeken kami. Cuba turiken pengertindu kerna Ia melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa. Kekelengen Tuhan, penyelamaten Dibata man doni enda secara universal. Labo enda erndobahen Jahudi ataupun Junani. Tapi ise saja si tek dingen erlebuh man baNa, Tuhan akan bukakan jalan untuk mendapatkan pertolongan dari Tuhan. Kalak si ngaloken pemere Dibata yang dibarengi oleh iman dan percaya kepada-Nya, Tuhan tidak pernah pelit dalam memberikan kasih dan pertolongan. Melumbar kal Ia mere, apalagi untuk membela orang-orang yang lemah. Melumbar kal Ia mereken perhatian dan dukungan. Em cara Tuhan mereken didiken man banta. Bagaimana dengan kita yang percaya kepada pengajaran si enggo ibereken Kristus? Kita pe harus mengikut biak si enggo icidahkenNa e man banta kerina. E maka poin si peduaken ntah pe nomor 2 i bas diskusinta. Lit nge pengalamenndu i bas penggejapen perbahanen Dibata si melumbar mere? Turiken. Pasti lit, Moria. Tanpa kasih Tuhan yang begitu besar kepada kita, kita tidak bisa berbuat apa-apa. Kita tidak bisa menikmati kehidupan kita. Kita tidak bisa menikmati apa yang kita miliki. Tapi i bas Ia melumbar engkelengi kita, melumbar mereken kebutuhan hidup kita. Salah satu tanggung jawab kita adalah bagaimana kita ngusih biak Kristus e i bas dirinta. Mengikut jejak-jejak pengajaran Kristus adalah tugas kita. Orang yang percaya kepada Kristus teridah i bas biak si lit i bas kita. Bukan teridah i bas kata-katanta, tapi teridah i bas pengerana ras perbahanenta, ras orat geluhta. Enda me tanggung jawab si harus silakuken. Nomor 3, Moria selaku anggota persadan si melumbar. Kai si banci sipepulung si jadi tanda kita ikut muat bagin i bas program United Action? Turiken dingen lakokenlah. Tandana kita ikut mendukung program United Action, si harus silakoken adalah dukung program e. Dengan cara apa? Tentu i bas gerejanta, i bas Moria pe lit nge enda minggu-minggu UM. Adi i bas gereja lit enda minggu UM, lit ipepulung kolekte khusus. Ula kal kita la muat bagin, sirasken muat bagin gelah erguna mendukung program-program si lit i bas UM ntah pe United Action enda. Gereja e la banci menutup mata untuk kebutuhan secara universal i bas dukungen pelayanan i bas doni enda. Enda kerina panggilan kepada orang yang percaya. Sebab e tugas ras tanggung jawabta. Sebab engkai maka bage ning kami erkiteken lebih dahulu Tuhan melumbar mere man banta. Modalta untuk melumbar enggo leben bereken Tuhan. E maka ula kita la muat bagin. Adi lit enda seruan, himbauan guna banci mendukung United Action enda, mari muat bagin kita kerina. Em dukungenta. Enda me si banci bereken kami sebagai gambaren si perlu denga sikuhi kita perlengkapi gelah PA Morianta minggu enda Maba kemulian gelar Tuhan i bas kita ngorati Kata Dibata enda. Selamat mengikuti PA Moria, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempatan enda, KataNdu enggo iembarken kami, jadiken enda sebagai panggilan jiwa raga kami untuk mempermuliaken Tuhan i bas geluh kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.